J'ai comme, mais voyons donc, ça se peut pas que quelqu'un soit aussi princesse, aussi... Écoutez, elle mange, elle se laisse traîner partout, elle fait rien, ou très peu. Aujourd'hui, elle a quasiment pas participé au ménage. Non, c'est particulier, c'est... Je pensais pas qu'elle allait être comme ça, sérieusement. Christelle, ben... Christelle, la suiveuse par excellence, écoute, elle est devenue comme Alexandra. Elle a pris Alexandra comme elle avait pris Véronica. Oh mon Dieu, mais j'ai une meilleure amie avec laquelle je peux me coller, sur laquelle je peux me fier, que je peux copier, que je peux ici, que je peux ça. Puis, ben, c'est comme une mouche, t'as de marde, là, t'sais. Quasiment ça. Elle s'est jetée dessus, c'est comme, c'est ma meilleure amie, là. Un clic, un claquement de doigts. Ben, meilleure amie, toi. Je vais remplacer Véronica. Ouch. Elle arrête tout de parler de ses envies, pis ses trucs avec les filles, pis... Je suis hétérosexuel. Ouais, son chum doit être découragé. Bref. Y a qui d'autre? Bon, y a Alexandra. Que c'est qu'elle fait ici? Non, mais sérieusement, Alexandra, là... De proche, en plus, elle est même pas cute, là. Je la regarde, je suis comme, mais qu'est-ce qu'elle fait ici? Ben, tu sais, qu'est-ce qu'elle fait ici que je peux comprendre? Le principe occupation double versus la story, ok, je comprends. Mais qu'elle soit immunisée? Peut-être, là. C'est peut-être pas parce qu'elle est bonne, mais parce que tous les autres sont mauvais. Je sais pas. J'espère que c'est ça. Non, mais elle est toujours sur... Oh mon Dieu, mais moi, la beauté, ça a toujours été un de mes problèmes. Hein? Toutes les gens me trouvent belle. Oh, tout le monde me trouve belle. Puis les gens ne voient pas plus loin. Tu sais, Audrey, qu'ils ne cherchent pas à me découvrir. Parce qu'ils ont juste ça, Alexandra. Moi, je t'ai parlé, t'es d'un ennui. Mais d'un ennui. Moi, je t'écoute parler, puis je cogne des glous tout le temps. Ah, c'est intéressant. C'est ça, hein, c'est... Alors, rien d'intéressant à dire. La seule chose qui est bonne, c'est qu'elle a l'air à contrôler Mathieu Baron. Tu sais, là, la visualisation d'Alexandra avec Mathieu Baron. Je personnalise Alexandra, qui fait comme... Viens ici, Mathieu. Viens-t'en, mon petit chien. Viens-t'en. Ouais. Puis là, Mathieu Baron arrive, il branle la queue un petit peu, puis il fait comme... Il a un gros pitbull, là. Et il suit Alexandra. Et il pense que quoi, là? Il est folle amoureuse de lui, puis... Oh, mon Dieu, écoute, l'histoire d'amour par excellence, puis tout. Le gars, il est en train de se faire niaiser all the way. En train de se faire dominer par une fille. Mathieu Baron, impressionnant. Hey, certain qu'il est impressionnant. Écoute, il a l'air d'un petit chien de poche. Des fois, il jappe fort, là, il fait quoi? C'est à peu près tout, là. C'est ça que Mathieu Baron, il fait, là. Quiconque va me dire, quand je vais avoir fini Love Story All Star, quiconque va me dire, Mathieu Baron, il était si impressionnant, je vais faire comme, hey, tu me niaises-tu? Sérieusement, il y a des... Écoute, là, c'est... Non. Mathieu Baron, impressionnant. Je m'attendais vraiment à ce qu'il soit dominant, puis que ça... C'est une joke, ce gars-là. Là. C'est même plus qu'une joke, là. C'est un running gag. Là. Quand on va demander à Mathieu Baron, qu'est-ce que t'as accompli dans la story? Ben, j'ai suivi Alexandra. C'est vrai tout ce qu'il va être capable de dire. Bon, il reste qui d'autre? C'est sûr qu'il reste... Je vais garder Delphine pour la fin, c'est pour ça que je la sors pour. J'en ai nommé 5. Matt...
Matt, ben c'est sûr que je pourrais parler encore un peu plus de Matt. Là. Matt, qu'est-ce qu'il fait d'autre que japper? Oh, moi, je suis naturel. Moi, je suis une personne vraie. Mais moi, je gueule après les filles. Moi, j'envoie chier le monde. Moi, je suis meilleur que les autres. Moi, je suis arrogant. Moi, je suis un gagnant. Moi, je suis un ci. Moi, je suis un ça. C'est ça, être vrai pour toi? Ah non, mais c'est grave. Il dit qu'il est vrai, mais il a une personnalité de merde.